Järgnevalt vaatame autoradi plokke. Ka autoradi plokid võivad olla siis muutuva skaalaga. Aga esmalt jällegi ma avan mõne olemasoleva joonise, et näidata, miks ma võibolla soovin kasutada muutuva skaalaga blokke. Võtan kõigepealt lahti siin ühe liiklussõlme fragmendi. Selles on siis kasutusel liiklusmärgid. Need liiklusmärgid, kui ma liigun selle peale, ma näen jällegi kiirekursori juures sinist sümboolikat, mis viitab juba siis sellele, et tegemist on dünaamiliselt muutuvate, ehk siis muutuva skaalaga blokkidega. Seega, kui ma lähen näiteks layouti peale ja vaatan, vasakpoolne layout on mul skaalas 1.20, hetkel ka parem pool on skaalas 1.20, aga kui ma võtan näiteks paremal pool nüüd skaala võib-olla 1.10, ehk siis suurendan hoopis joonist, siis ma näen, et minu blokid, nüüd see 70 märk ja siis puhkeala märk, need on mõlemal joonisel siis ühe sama suuruse. Samas on ka siin mul just meelega jäetud üks tavaline AutoCADi blokk, mis siis ei ole muutuva skaalaga objekt. Ja siin ma näen siis vastupidist efekti. Kui ma näiteks joonist suurendan, siis läheb ka see blokk suuremaks, nii et ühel hetkel ma võin paberilehele saada sellise pläraka või siis jällegi teiselt poolt, kui ma soovin mahutada mingit joonist väiksemale paberilehele, võtan näiteks 1.30, siis võib see konkreetne blokk siis muutuda kirbuks ja ta on loetamatu jällegi. Samas jällegi teised blokid, mis on muutuva skaalaga, endiselt ikka ja jälle sama suured. Või võtame näiteks ühe teise näite, eks arhitektuuri vallast. Siin on jällegi üks korteri plaan, kui ma lähen plaani peale, siis vasakul pool on mul korteri plaan skaalaga 1.50 ja siin on üks blokk, mis siis ütleb mulle selle korteri üldandmed, näiteks mitu tuba ja kui palju on ruutmeetreid. Ja selle bloki ma olen defineerinud taas jällegi dünaamiliselt muutuvana. Seega, kui ma selle plaani näiteks trükin välja skaalas 100, siis ma näen, et see blokk on endiselt sama suur. Lisaks ma näen ka seda, et mul on siin vannituba, ehk siis mis on tekstiline info sisuliselt ja see on tehtud jällegi blokiks ja ka see on mõlemas variandis ühe ja sama suurune. Aga ma olen jätnud jällegi meelega tavalisele suurusele. Need ülemised tekstid tuba ja elutuba plus köö. Ja erinevate skaalad juures ma näen, et see tekst lihtsalt on ühel hetkel loetamatu. Ja vaatamegi, kuidas siis on võimalik luua muutuva skaalaga blokki. Selleks ma võtan võib-olla esmalt lahti eelnevalt näidatud joonise, lähen mudeli ruumi ja kõige lihtsam on see, kui ma vaatan selle blokki näitel, mis siis ei ole muutuva skaalaga. Mul on kaks põhimõtteliselt võimalust, kuidas ma saan seda muuta muutuva skaalaga. Üks võimalus on lihtsalt see, et ma lõhun selle blokki ära X-Plote käsuga ja seejärel valin selle sümboolika siin Insert paani pealt Create Block, Pick Point, näitan näiteks mingi märgi nurgapunkti, panen nimetuseks puhkeala 2 ja blokki defineerimisel on siis võimalus siin paremal pool sektsioonis klikkida sisse linnukesega Annotate ja see on kõik, mis me tegema peame. Seejärel OK ja see blokk on nüüd muutuva skaalaga, teisi sõnu ma saan seda ka mudeli ruumis siin kontrollida, kui ma klikin nüüd uues skaala, mitte 1.20, aga 1.10, siis kõik need blokid siin muudavad enda skaalat, et kompenseerida siis paberiruumis skaala efekti. Lähen layouti peale, kontrollin, et siin all oleks sees ka nupukene Annotation Visibility, nendest nupukestest me räägime mõne hetke pärast, ja ma näen, et kõik minu blokid sõltumata skaalast on ühe suurused, mis jällegi parandab seda loetavust, et meil ei ole selliseid kohutavalt suuri ja loetamatuid tekste või blokke. Ja täpselt sama loogikat on kasutatud ka siis siin korteri plaanide juures, ehk siis olemasolev blokk on lihtsalt ümber defineeritud, kuid lisaks blokkidele on siis ka veel attribuudid, mida on võimalik defineerida samuti muutuva skaalaga. Kui ma vaatan korra siin Insert paanile ja Define Attributes, siis ma näen, et ka siin on võimalus all paremas sektsioonis sisse lülitada nupp Annotate. Kuna attribuudid on üldjuhul blokki osad, ehk siis me loome attribuute selliselt, et hiljem koondame nad mingisse blokki, siis tekibki nagu esialgu küsimus, et miks on vaja attribuudile siin dialoogis veel eraldi Annotate, kui blokk ise saab olla ka juba Annotate. Selline võimalus on antud just seetõttu, et mõnel juhul ma ei soovi, et see graafika enda suurust muudaks, ehk siis antud juhul see joon graafika, aga samas ma tahan, et tekst selle sees muutuks. Nii et seetõttu ongi mul võimalus valida, mis muutub, mis mitte. Teeme läbi ka ühe blokki. Siin on mul tavaline tekst ja see tekst ei ole siis muutuva skaalaga. Kui ma liigun insert paani peale ütlen create block, panen näiteks selle blokki nimetuseks elutuba info, pick point, klikin siin teksti vasakus servas, select objects, kaks objekti, enter ja panen sisse ka annotative.
Nüüd paneme tähele seda, et ma ei pea teksti eelnevalt lisama muutuva skaalaga teksti stiilile, vaid kui see tekst saab selle bloki osaks, mis on juba annotated, siis see tekst automaatselt hakkab koos blokiga suurust muutuma. See on lihtsalt okei, jällegi ma näen sinist ikooni, mis siis viitab sellele, et see blok on dünaamiliselt muutuv. Kontrollin seda näiteks layouti peal, võtan siin korraks mõne teise skaala ja tõepoolest. Jällegi vasakul pool ja paremal pool on need muutuva skaalaga objektid siis kõik ühe suurused. Selle vannituba juures ma olen kasutanud siis omakorda selle bloki sees ka attribuuti. Mul on võimalus siis siin see teksti väärtus lihtsalt käsitsi ära muuta, kui see ei ole mitte näiteks 4,6 ruutmeetrit, aga midagi muud. Ja selle tegemine on täpselt samasugune nagu ka näiteks kirjanurkade tegemine. Olgu see korraks jällegi kiirelt näidatud. Siin see tuba ja vastavad ruutmeetrid. Klikin nupul Define Attributes, panen tag kui tuba, prompt kui tuba, default 12.9 ruutmeetrit. Ma ei pea siis lülitama siin annotate kastikest sellepärast, et ma kaasan selle attribuudi nagu nii blokki, mis on annotate text height peab olema tõenäoliselt natuke kõrgem, on esialgu 5, okei, ja seejärel näitan ära selle teksti, selge see, et see tekst on hetkel liiga suur. Siin ei kehti siis hetkel paberiruumi teksti suurus seetõttu, et ta ei ole annotate. Ütleme, et näiteks nii, ma koristan nüüd selle väärtuse siit ära, tõstan selle teksti osa alla ja nüüd kaasan need blokki. Valin need kaks objekti, ütlen create block, panen nimetuseks tuba info, pick point, võtan ülemise vasakpoolse punkti, klikin jällegi sisse annotative ja seejärel OK. Nüüd asendatakse see attribuudi väärtus siia vaike väärtus. Nüüd jällegi korraks skaala muutust ja ma näen, et ka minu attribuuti sisaldav blok siis on nii vasakul kui paremal pool täpselt ühe suurune. Lähen tagasi mudelruumi. Nüüd lisaks sellele, et kui ma olemasolevat blokki soovin muuta dünaamiliselt muutuvaks, et ma lõhun selle olemasoleva ära ja defineerin uuesti ja kasutan siis annotative sätet, mul on võimalik ka valida see blokk välja, mida ma soovin redigeerida. Teen parema klõpsu ja ütlen block editor ja seejärel properties aknas ma näen siin block sektsioonis annotative, et juhul kui ta on siis no, panen yesi peale ja see läbi ma olen väga lihtsalt ja kiirelt defineerinud olemasoleva blocki definitsiooni muutuva skaalaga blocki definitsiooniks. Lihtsalt väljudes ma pean siis selle salvestama. Sellega me oleme ringi peale teinud nüüd erinevatele objekti tüüpidele, mida on võimalik defineerida siis muutuva skaalaga. Nüüd vaatame veel mõningaid lisasätteid, mis on siis olulised just seetõttu, et nad mõjutavad nende muutuva skaala objektide paigutamist ja nähtavust meie vaadates. Alguses sai mainitud, et meil siin all paremas nurgas on kolm nupukest. Me puudutasime neist ainult ühte, see, kus me siis paneme paika algse skaala, milles me soovime oma tekste nii-öelda disainida. Kuid lisaks sellel on siin kaks järgmis nuppu. Esimene neist kannab nimetust Annotation Visibility ja sellele järgnevalt siis veel Show Annotative Objects for All Scales. Tähendab seda, et kui see nupuke on sisse lülitatud, ehk siis on selline kollane alatoon, siis näidatakse, mis tahes muutuva skaalaga objekte ja seda sõltumata omakorda skaalast, mis on valitud. Teisi sõnu, igal objektil, mis on muutuva skaalaga defineeritud, on siis omakorda skaalade nimekiri, milles seda saab kuvada. Kui ma valin näiteks siin ühe olemasolevast muutuva skaalaga tekstist, teen parema klõpsu ja võtan Annotative Object Scale ja Add Delete Scales, siis ma näen avanevas dialoogis nüüd skaalasid, mis on lisatud sellele konkreetsele objektile. Mul on võimalik siit neid eemaldada, näiteks valin Ctrl-klahviga mõned neist ja ka 1.20 võtan ära, delete. Siis see dialoog ütleb mulle nüüd hetkel seda, et ma näen seda konkreetset teksti ainult siis, kui ma kasutan skaalat 1.10. Seejärel okei. Nüüd selleks, et see automaatselt see nimekiri ei täieneks, ehk siis minu poolt valitud uut skaalat siin, ei lisata selle objekti külge, selleks on see kolmas nupp, Automatically add scales to annotative objects when the annotation scale changes. Kui ma klikin selle nupu nüüd välja, ehk siis ei ole kollast alatooni, ja valin nüüd näiteks mõne teise skaala siin, näiteks 1.20, ja seejärel lülitan välja ka nupu Annotation Visibility Show Annotative Objects for All Scales, ja nüüd valin siit uue skaala näiteks 1.20, siis paneme tähele seda, et ühte teksti enam ei kuvata, sest selle skaala nimekirjas seda skaalat ei ole. Kui ma siiski aga tahan näha seda skaala, siis mul on võimalus see nupp sisse
sisse lülitada uuesti Show Annotative Objects for Current Scale Only, siis ma näen, et see tekst kuvatakse mul selle 1/10 skaalas, ehk siis seda hetkel ei mõjutata skaala muudatusega. Nii et need kaks nupukest töötavad omavahel koos. Ühel hetkel, kui ma soovin jällegi, et ka see objekt saaks endale skaala 1/20, siis ma võin teha näiteks parema klõpsu, add delete scales, ütlen add ja võtan siit 1/20, okei. Ja siis see tekst taas jällegi kuvab mulle seda 1/20. Ma panen ka tähele seda, et kuna ma eelnevalt kustutasin selle 1/20 ära, siis ta unustas ära ka selle, kus ta 1/20 peab olema. Nii et ma peaksin seda siis hetkel korrigeerima ja ka jällegi joondama. Nüüd see, et need kaks nupukest on siin sees, võib ühel hetkel põhjustada selle, et nendele objektidele lisatakse absoluutselt kõik skaalad, mida me oleme eales läbi klikkinud. Ikka võib tulla ette olukordi, kus me oleme lootusetult eksinud ja meie teksti ei kuvata ja siis me proovime igat võimalikku skaalat siit läbi ja me sisuliselt põhjustame siis asjatud skaala nimekirjade täiendamist mingite objektide juures. Seetõttu alati on võimalik välja lülitada see nupp, et kui ma olen juba korra paika pannud, et mingitel objektidel on teatud standard skaalad, mille juures neid näidatakse, mille juures mitte, siis ma võin rahumeeli selle automatically add scales nupu välja lülitada. Sellisel juhul, kui jällegi vaadata seda ülemist teksti väärtust ja vaatan add delete scales, siin on 1/10, 1/20, kui ma nüüd valin siit näiteks võibolla 1/30 ja vaatan seda teksti nüüd uuesti siin add delete scales, siis seda 1/30 siia ei lisata, cancel, võtan uuesti 1/20. Need kaks nupukest on olemas ka paberiruumis. Kui ma lähen nüüd paberiruumi, kus mul on siis defineeritud jällegi dünaamiliselt muutuvad tekstid, siis on mul võimalik näiteks defineerida, et mingis skaalast alates, ehk siis mingite skaalade juures, ei kuvata neid tekste üldse. Ja ma tahangi võibolla printida välja ainult üldjoonise graafikat ilma igasuguse tekstita. Siis selleks ma pean järgima neid samu protseduure, mida eelnevalt sai käsitletud. Ma pean lihtsalt olema veendunud esmalt, et siis nendel tekstidel oleksid küljes ainult sellised skaalad, mida ma tahan kasutada ja milles näidata. Ja seejärel ka siin paberiruumis kontrollima neid nupukesi, et kas näidatakse kõikide skaalade juures neid objekte või ainult siis nende skaalade juures, mis on defineeritud vastava objekti nimekirjas. Klikin selle nupu välja, ka automatically add scales klikin välja ja kui ma valin nüüd siit 1/30, siis ma näen, et kõik tekstid kaotatakse. Sellepärast, et seda skaalat 1/30 nende tekstide juures ei eksisteeri, seetõttu see tekst peidetakse. Nii et mul on oluliselt puhtam joonis, mul ei ole mõte välja trükkida seda teksti näiteks põhjusel, et ta näiteks katab mul selle graafika üle. Samas kui ma võtan jälle 1/20, siis see tekst tuleb jällegi taas esile. Oluline on veel kord tähelepanu juhtida sellele, et need nupukesed siin all osas, mis siis võimaldavad mul näha objekte kas siis iga skaala juures ja lisaks siis ka lisada automaatselt uusi skaalasid, et need on erinevas seades kui see siis, mis mõnel teisel paberiruumil või ka mudeliruumil. Nii et kui ma mudeliruumis olen näiteks mõlemad välja lülitanud või mõlemad nähtavaks teinud, siis paberiruumis ma saan selle seadistuse omakorda erinevalt teha, mis on selles mõttes väga hea funksionaalsus. Lähen tagasi mudeliruumi. Kui mul nüüd üks tekst on paigutatud erinevatesse asukohtadesse, no valin näiteks selle ülemise teksti jällegi, siis ma näen, et see tekst on esitatud siis ühe skaala juures sellises paigutuses ja teise skaala juures siis teissuguses paigutuses. Kui ma ühel hetkel aga soovin näiteks neid paigutusi ühte ja samasse kohta kokku viia, siis selleks ma esmalt valin välja skaala, millest on õiges kohas. Oletame, et ma tahan, et ka seda väiksemast trükis teksti näidatakse siis veidi kõrgemal, ja siis selleks olles välja valinud nüüd selle teksti sellises paigutuses, nagu siin hetkel mul näha on, valin tekstide parema klõpsu Annotative Object Scale ja ütlen Synchronize Multiple Scale Positions. Nüüd, kui ma klikin selle teksti, siis ma näen, et ka see väike tekst on nüüd siin samas tasapinnas. Mõistagi see efekt ei pruugi olla sobiv hetkel, kui ma nüüd vaatan seda joonist siin erinevate skaalade juures, sest nüüd siin vasakpoolses joonises läheb see tekst mul joonisaknast välja poole. Aga selliselt on mul võimalik siis taastada teksti paigutus erinevate skaalade juures täpselt ühes ja samas asukohas. Ja seda mõistagi juhul, kui ma olen selle eemale nihutanud. Kui ma tahan aga seda jällegi nüüd korrigeerida ja paigutada nii, nagu ta ennem oli, siis ma valin välja selle skaala, milles ma eelnevalt töötasin 1/10, tõstan kõigepealt teksti siin paika ja siis ka viit joone paika ja seejärel jällegi kasutan align-käsku.
Seda sama loogikat, paigutuse loogikat saab kasutada ka AutoCADi blokkide juures, mis on siis dünaamiliselt muutuva skaalaga defineeritud. Et kui ma võtan siin mõne eelneva joonise, siin kus siis on blokk, mis kuvab mulle korteri üldinfot, siis on mul võimalik ka blokk eemale nihutada. Näiteks selle joonise juures, mis on mul välja trükitud siis väiksema skaala juures 100, ma võin teha nii, et ma valin selle blokki ja nüüd selle blokki sisestuspunktist tirin näiteks hoopis selle vaateakna ülaserva. Selliselt ma nihutan selle blokki asukoha ära ainult selle konkreetse skaala juures. Skaala 1,50 juures jääb ta endises asukohta. Ja ka siin siis kehtib see sama reegel, et kui ma peaks tahtma nüüd need blokke jällegi mingisse ühte punkti kokku tarida, siis ma valin välja selle blokki, kus ta on õiges punktis, teen parema klõpsu ja ütlen annotate object scale ja synchronize. Et ei ole mõtet kindlasti üritada sellest sinisest punktist hakata tirima seda õigesse kohta. Kõige lihtsam on just synchronize töövahendid kasutada. Nii et läbi selle erineva skaala eemale nihut ma saan oma jooniseid ka väikesemate skaalade juures siis olulisemalt selgemaks muuta. Kui me ühe teksti juures tegime läbi selle protseduuri, et me vaatasime, mis skaalad on sellele külge lisatud, add delete scales, ja kustutasime sealt mõne ära ja seejärel võib-olla ka lisasime mõne, siis neid skaalasid on võimalik redigeerida ka annotate paani pealt ja tahvel annotation scaling. Siin on mul ka nupp add delete scales. Klikides sellel, valin nüüd muutuva skaalaga objekti, võin valida mitu tükki, enter, ja seejärel näiteks eemaldada siit mõned skaalad, mida ma ei vaja, delete ja okei. Okay. Siit pealt leian ka nupu synchronize scale positions, mida me vaatasime selleks, et erinevate skaalade juures oleks teksti paigutus ühes samas kohas. Ja ma näen siin ka Scale List nuppu. Klikides sellel, kuvatakse mulle nüüd kõik võimalike skaalade nimekiri, mis on siis kätte saadav just siin alt paremast nurgast oleva hüpikmenüül kaudu. Nii et mul on võimalik oma joonis oluliselt selgemaks muuta ja ka kasutajatele anda ainult kitsam valik skaalasid, et ei juhtuks seda, et ühel hetkel joonisel on objektidel niivõrd palju erinevaid skaalasid, et see hakkab joonist lihtsalt koormama. Nii et mul on võimalik siin ühe kaupa näiteks valida skaala ja seejärel klikida nupul Delete. Või juhul kui selles joonises on defineeritud lisaskaalasid, mul on võimalik näiteks lisaskaala defineerida add nupu abil, või oleme saanud kellegilt joonise, kus on üle mõistuse palju erinevaid skaalasid, et raske on orienteeruda, siis ma saan ka kasutada ka nupu Reset, mis siis võimaldab mul taastada see skaala nimekiri lähtuvalt siis meetermõõdustiku skaala nimekirjast. Siin tuleb siis olla ka ettevaatlik, et sellega me võime kustutada ära ka endale olulisi skaalasid, mida me oleme eelnevalt ise juurde teinud. Hetkel ma panen cancel ja ka sellest dialoogist lähen siis kantseliga välja. Ja nupp Add Current Scale võimaldab mul lisada siis hetkel kehtivad skaalad mingitele objektidele, ehk siis ma saan valida korraga mitu objekti, millele tahan rakendada uut skaala. Seda töövahendit on just mugav siis kasutada, kui mul ei ole sisse lülitatud see automatically add, et ma ei taha, et kogemata objektidele lisatakse kõiki minu poolt testitud skaalasid, aga hiljem, kui ma tean kindlalt, et võt sellist skaalat ma tahan, et tahan näiteks 100 või mis iganes, ma valin selle 100 siit nimekirjast välja ja sellel ütlen add current scale. Me näeme olulist erinevust töötamisel mudeli vaates, nii et selleks ma neid tekste näeksin siin sellise suurusega, nagu ma tahan ka paperil neid näha, siis ma pean kasutama siin all olevalt kindlat annotation scale väärtust. See annotation scale ei ole oluline siis, kui näiteks ma ei kasuta muutuva skaalaga objekte, kuid just siis, kui kasutan, siis on ta oluline. Ja oluline on ta ka uute tekstide lisamisel, blokkide defineerimisel ja nii edasi. Nüüd kui me hakkame töötama muutuva skaalaga objektidega, siis võib tunduda üsna ehmatavana see, et kui ma valin muutuva skaalaga objekti, siis ma näen seda erinevates skaalades. Mul on võimalik see kuva välja lülitada. Selleks ma kasutan süsteemi muutujat Selection Anna Display Enter ja vaikimisi väärtus on siin hetkel 1, kui panen selle nulli peale Enter ja valin nüüd selle objekti, siis ma ei näe, et sellel objektil on ka mõni teine lisaskaala küljes. Aga hetkel ma taastan endis olukorra ja taas kui objekt valida, ma näen erinevates skaalades seda. See muutuva skaalaga funksionaalsus tuli AutoCADi alates versioonist 2008, mistõttu juhul kui me teame, et me saadame oma jooniseid kellegile, kellel on varasem versioon kui 2008, näiteks 2007 või 2006, siis me peame kontrollima, et Options dialoogis OPH käsu reale ja Open and Save oleks sisse lülitatud säte Maintain Visual Fidelity for Annotative Objects. See tagab selle, et juhul kui meie oma joonistes kasutame muutuva skaalaga objekte, siis kasutaja jaoks
kes siis kasutab 2008. Eelnevat versiooni, luuakse spetsiaalselt konverteerimise käigus mitu erinevat kihti ja need kihid saavad siis oma nimetuseks just need erinevad skaalad, mida meie oma joonistes oleme kasutanud. Ja see läbi võimaldatakse simuleerida sarnast olukorda, mida me näeme näiteks sellel paberiruumil, kus siis konverteerimise käigus luuakse ühest tekstist kaks koopiat. Üks koopia siis on teksti suurusega näiteks 5 mm ja teine tekst siis 10 mm. Ja lähtuvalt sellest siis ühes vaates näidatakse ühte kihti, ehk kiht on avatud ja aktiivne. Ja teises vaateaknas on siis see kiht kinni ja on avatud just see kiht, kus on 10 mm näiteks teksti suurus. Nii et kindlasti peaksime ka sellega arvestama, et juhul kui on versioon varasem kui 2008. Sellega olen ma selgitanud, ma usun, enamus muutuva skaala funksionaalsustest AutoCADis ja seda siis erinevate objektide näitel. Nii et ma loodan, et sa õppisid siit nii mõndagi ja proovid ise järgi teha. Et kindlasti, kui sul on soov näiteks olemasolevat joonist konverteerida just selliselt, et ta reageeriks muutuvale skaalale, siis ära unusta teisi AutoCADi töövahendeid, mis võimaldavad sul valida sarnaseid objekte näiteks, soovid tekstistiili ära muuta, siis kasutad Quick Select töövahendit, valid kõik teksti objektid, mis mingit stiili endas kannavad ja seejärel asendad selle stiili muutuva skaalaga stiiliga. Et veel kord, tänud, et viitsisid vaadata, minu nimi on Raido Kuust ja kohtume jälle järgmises videoseerias.